Evo još jednog malog domaćinstva u brdovitom predelu Srbije, koje se već decenijama bavi proizvodnjom kupine. Od ovog voća neće odustati nikada, i pored toga što imaju mogućnosti i za druge voćarske kulture. Počeci plantažnog gajenja kupine u našoj zemlji vezani su za 80. godine prošlog veka. Međutim, tada je bila prisutna velika neverica jer divlja kupina raste kao korov, pa je mnogima bilo nelogično da jednu korovsku biljku gaje u zasadu. Ovo vaše domaćinstvo je svakako malo, međutim vi jako dobro živite od vaše kupine. Kada ste počeli sa kupinom i koju sada površinu imate? Kupinu smo počeli 980. godine. Imali smo 60 ari, onda su se pojavile bolje sorte, sad imamo 10 ari, ima oko 4000 kilograma na ti 10 ari. Vi kada ste počeli da radite kupinu, vama su se vaše komšije ovde u selu smejali. Rekli su gde da sadiš kupinu kad to raste kao korov. Jeste, a sad su posadili 30% u selu Meštani. Ali ste 87. godine imali tako dobar prihod, koliko je bilo u dolarima? Bilo je 8000 kila po $2, $15.000 je bilo, 16. 3 traktora. Ali, nažalost, tako dobro. Pa dobro, vide. Jedna godina loša, pa 2-3 lepo, sad je zalivamo, imamo mrežu protiv sunca, ne protiv grada, protiv sunca i dobro je. Najbolja područja za gajenje kupine su blagobrdska područja. Kupina uspeva do nadmorske visine od 600 metara. Lako se razmnožava vegetativnim putem, a podnosi različite tipove zemljišta, a srednje dobro podnosi sušu i pozne prolećne mrazeve. Za berbu kupine trebalo bi osigurati veliki broj radne snage, jer berba traje od 30 do 50 dana. Dobra je medonosna kultura. Kako ste rešili pitanje otkupa, odnosno prodaje? Pa imamo ovde, hladnjača nam dolazi tu. Kamion, tovari veći, ide, to je dogovoreno. Plaćaju odmah? Plaćaju. U jesenu, pre Nove godine, isplati nas. Kako vam je uopšte došla ideja da krenete kupinu da radite? Pa ja i moj otac, tovio sam telad, koristio sam zeleni plan, onda je taj direktor zadruge primetio da vredi u nas ulagati, savjetovao nas da posadimo tu kupinu, mi smo to posadili i hvala Bogu. Imamo sada i šljive, 3 hektara šljive. Šta je sada aktuelno kada je kupina u pitanju? Šta se sada radi u kupinjaku od radova? Pa trenutno završeno je orezivanje, trenutno još ko nije vezao, vezuje se za špalir i onda podrivanje, kopanje, đubrenje i tako. I pripremate se za novu sezonu? Za novu sezonu koja počinje negde polovinom jula. I smatrate da će i ova sezona biti dobra kao i prethodne? Nadamo se. Evo mi vam to od srca želimo. Hvala puno. Hvala i vama.